Ada, ada, dumun. Iya. Niki bakal banget-banget nih. Kalau kau syukur dua, niki banyak dumun. Jadi ini dua ciletek. Jadi nado, apa dah, pedes? Au. Betul kan? To baju cang to. Bekel cang né. Dadong cang liang pidan né. Apa? Masa yang ngaku, eh? Mirip, mirip. Mirip, terus, terus, bahasa Prancis. Jadi, inilah. Apa, apa? Pedas tuh lagi. Pedas. Oke. Tapi jangan ini dia. Sikat aja mau pandang enak. Sing pedes tuh. Sing pedes. Untung, oh, tinggal dong. Tapi, wah, jadi punya kayu. Mangkene meled lah apa sida. Mana tuh satu itu. Ngiring, ngiring, begitu. Nampak itu, nampak itu. Ambil apa, apa? Ini marah dulu. Pasti. Meled sanggup mati. Lapang presiden ya. Bakat nih. Ya, niki, ya, niki makanan ini yang ayam mangan kayak gitu. Mana? Ya, gitu, Bapak. Ini, ini. CDP ini. Ini, anu. Niki bukan dulu. Iya, betul. Warga kamu ini. Oh, silakan. Ya, ya. Udah cepat, Pak. Alih, sambut ini, yo. Mati sih, wah, yo. Wih, itu pocong nih, jeneng iki cara pocong. Nih, tadi tuh, udah, udah. Jelek tuh jeneng, jelek. Hah? Iki carane. Yang dicek-cek, rokok. Rokok. Wis, pasti. Iki apa? Ada musim muyah, jangan ada lagi. Iki tuh. Ada musim muyah. Apa tuh? Ada butuh. Aduh. Jengkel ya tengah-tengah sini. Ya. Aing gelut nih. Ora titipan bojone. Kejane kene, Lek, sing apa setipan. Jangan nyadang itu, sing kita begini. Oh, gitu. Oh, nah. Hah? Lagi kita. Jadi. Waduh, banyak kayak tadi. Hei. Apa yang nyetek, Lek? Aduh. Hah? Apa yang nyetek? Aduh. Pikir, pikir, pikir. Kuping, Lek, kuping. Eh? Kuping. Aduh. Apa nih, Lek? Kecil mana? Nyaman sih, Pak. Apa dong? Ada yang tiwul, tiwul rasa nangka nih. Oh. Tidak lah, eh. Ente maksudnya apa gini? Banyak dekat. Banyak dekat. Wah, dong, udah kata saya sih, Jen. Kocak sih, kain-kain nih. Dia jatuh, Mas. Mangkin, ini anak masih do. antuk tu. Mula saking celuk dia rupané né. Lalu baju Kora Déwa mangkin. Jadi, pang gelah lakar maksudkan. Nggih. Madeg sida ban gelah. Madeg, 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 madeg. Terus. Ayo, baju. Hé. Ini jangan samang tangan lah. Sajawanan panah di gumanti lakar mancur. Lah, kéngkén kéto. Aduh, aduh. Oyong, oyong, oyong. Tenang, tenang, tenang. Cang ngubadin ci. Aduh, angin gedé kéto. Aduh. Oh, gampang, gampang. Cuy, eh. Cuy, eh. Aduh. Ke belakang gimana? Ah, coba. Ah, coba. Kedua bagi sih. Beda nih. Ah, gitu. Bang Kuda, ah. Lu. Ah. Ah. Mati yén kéto ci. Men. Sing dadi sesuai. Kerasa. Ah. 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 Oh. Wéh, marah kok. Wéh, lanjut, mati. Ah, Bang Kuda. Bagus, bagus. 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 Matangi, kalau mau cokol déwa, matangi. Matangi, aduh. Éling, éling, ya. Aduh, sakit, sakit. Titiang kan ke mana, tapi jadi mau ini. Ampun, ampun, éling. Niki kuda niki. Kuda niki. Kuda. Dua. Oh. Tangi, aduh, tangi. Tangi, tangi. Apa nih, ini nganggo? Bocah apa itu? Tadi ya. Aduh, aku belum mana kan linus angin gedé. Kemana antuk titiang? Ini sejatiné, Paman. Kemudian dari itu, begitu bocah udah nanti. Ini, titiang, Bu. Tadi sepi kéné, ya. Sing tawang jani pel. Aduh, apa ya ini? Ini ada ini. Jos aja, nggak mau kesempatan. Pakai cap api aku. Ya. Gumanti di panganegara rumah musuh lah di depan. Musuh irika ring Ratu Kumar. Bener. Titiang don, tawang titiang. Masih sing nawang, bisi gumanti di panganegara itu. Nah, walu kapan jani. Pakai sabun api. Dadi gelah rasa sangsara. Apa buin paman ngajak gelah diri, wah, ajak. Iya. Iya. Yang ada lantas mesek. Pasti ke lakar. Yang kuat awak ada. Anu mangkin kalian kalau ke Cokor Déwa sabun api. Yén jani gelah nganggé. Usan Surya Duka. Pasti ke belah lakar ketangga dia terus. Cik pisan, tadi aku nyinggung budaya kalau ke Cokor Déwa. Ada yang paling gelah. Lakar lah nginep wangsa. Wangsané ada nawang. Wangsa ada nawang, ya. Nginep wangsa kalau ke Cokor Déwa. Tapi malih iki ring, tapi wadahan kan geni ban antuk. Né wénten perampok, tapi berombak. Nika jadi bisa antuk. Mangkin punapi antuk nginep wangsa. Busana kalau ke Cokor Déwa ten wénten. Ini sepi dagang sing ada. Niki, niki busanan titiangé. Mas, aku masih awak ini busana. Kenapa? Sobrah. Niki penganggen titiangé, anggen. Sing. Putraning Sang Angawara. Nah, jadi pikir pengawan sini. Nama daging tiban, jadi gitu. Si tiban. Cek aduk nih sini. Tapi daging sambel. Persiapan kiri yang matang akan kamu boras. Tiban apa? Mau ledangan gitu deh. Oke. Dikit pakai titiang. Yan atu nganggén asal dadong titiangé lumasan. Oh, dadong sini. Cuma ya saya dadong sini kurang sini. Mana nih? Ning, cening Wayan Guling Asmara di Putra Mahapraja di Ira, memiliki kehidupan. Dadong titiangé ngenang aku. Tungkol ngenang ada di ngenang. Yén cening sing luas ke pura, da tak aburi. Yén sing cening ke pura, da yén aburi. Oh, yén sing ke pura, sing mati dadi anu. Berarti yén ke puri dadi apa? Hah? Ke puri dadi. Niki busana, busana titiang. Aeng, awak sudro kelam busana. Kan pangus kalau mau jadi dewa dah. Ya titiang, aduh kan titiang. Kemudian sing, pang sing gelah ketangga. Tiang mana? Niki, anu, niki tunggu datang, niki tunggu ada, niki, titiang, titiang bakti, bakti tunggu Cokor I Déwa. Apa tuh? Wah. Niki pakaian, niki pakaian dinas titiangé. Angin, sampai angin apa? Dari pegawai sih. Hah? Dari pegawai. Pakaian dinas apa? Pakaian dinas ini. Mat? Jang dinasé kan pakaian dinas. Aja, udah otak. Otak komputer niki, angin. Wénten titiang mabesen ring Palungguh Cokor I Déwa, ritatkala nganggé niki, dadong titiang nak sakti. Leliti kata mama. Hah? Leliti kata mama? Oh. Ini kata. Ini soalnya. Leliti kata mama. Ya dadong jangan cuma sakti. Leliti kata mama. Leliti kata mama. Oh, sing dadong. Dadong titiang nasi. Titiang. Nah, kalau dari saya lah, berumah tadi. Wah, ampunang saya sur rumah puniki. Sur rumah. Nggih. Tapi bersih. Yén sur rumah, kedas pantes nih. Nek kewala tadi cek ngasik. Wah, dan untuk kayun, suud rumah. Berarti kan pas suud rumah, angkal mangsit. Tapi saya nggak rumah itu. Suud rumah. Dadi uling pidan ya sing. Wah, dalam ini apa kan lutut kain dan yang ada di ini suud rumah. Jadi mangkin apa niki? Niki sampun wastra. Mangkin yang titiang nyerikan kalau sekolah. Tapi ya, tapi apa titiang nyerikan? Nonton iwang titiang matur. Aran paling coba dua. Mungkin pas lah. Lah kan cos. Nah, ini ya. Ini cocok ini, ini cocok. Beli, angon lah, beli. Beli. Nah. Beli, beli. Asmara di Putra Mahapraja di Ningrat Semester. Dan situ. Dadong titiang. Nggih. Mapan demen lelangan Umbara. Sira? Madé Umbara. Madé Umbara. Wih, bangus masih di gedung. Adung pesan. Madé Umbara. Umbara. Ya, titiang iwang atur. Madé, Madé, kita pulang kalau mau nyebut wong nggak bisa sekian titiang dua nanti titiang nak. Oh, ya kan, pasti nih perlu nyebut wong, oke. Sing lah, belum dulu sini. Ya, ada yang aku PKB kan nganggon waktu di operasi. Utang betul, ya tadi preman gitu. Umat titiangé wong jani ngalih pemadam kebakaran. Berat lah. Mati. Ini, nah, ini pas ini. Iya. Ada kayu, yén sing kelih, itu dikenucap taru naga sari. Nggih. Jadi, mungkin gelah-gelah kalau begitu. Kemang gelah bersama. Apa sih ini? Ketanya dengan gelah itu. Punika. Benar. Sana kalau mau cukur itu gedang yang bongkol, oh, kayu taru naga sari, nah. Benar. Nah, itu jangan. Yén suba gumanti galah gelah. Bakal bolak-balik ke korban, kalau gitu. Gumanti galah. Satu ledang ayu pas seperti ini, dia wantah ini, terus pakai banget leh. Kak, Kak. Tawang anak itu. Ampura, anak lingsir, niki jauh-jauh zaman di jangan. Sing dadi kéto, sing dadi kéto, oh, oh. Oh, milu, oh. Ndén malu. Bena mapekak apining bapa. Mirib rumasa. Én mirib bapa nganten ngajak dadong menyong. Dadong menyong awak. Nggak. Én masuk. Oh, iya. Yén sing kal melang, bena ngraos, patut matur, aku buin tumbén lantas tepuk palaning muka jani. Belum apa? Rasanya, rasanya. Yén alih sesana sing ja meneng opah. Kéwala sesanan sing sing manut. Wah, iya. Nggih, adan. Mangké sapasira palungguh Ratu jero wénten mriki ring tengahing alas. Saja, nggih. Cara basa ngake, koné mesandal apa makenit. Koné kenal, kok. Ngejengit. Kok ngejengit. Lang-lang, lagu. Bisa jadi tadi manusia gitu. Laksana jani. Pang cai tatas nawang bena sing jadelen tuah pangapi Ida Anaké Agung. Pangapi? Patih Anom anaké buka bena. Patih Anom, Palungguh Gusti. Yang tadi kita. Inggih, situ. Ampura titiang, Gusti. Men. Jauh titiang matur ring Palungguh Gusti, ampura yang titiang-titiang luaring titiang kanuning ngabdi. Bangun. Bangun. Nah, jani kéné apa deh. Rasa tumbén bena dini nepukin cai. Itu masih cai ajak dadua. Pang sing cara selokané pedastan tumon. Nyén adané uli dija mirib ada mai lantas di penepining sirih wen jagat Widura. Apa ané sedeng bakal alih cai? Pawegang titiang Gusti, monggoing wastan titiang, titiang mawasta Wayan Tulik, asmara di putra Mahaputra, diningrat sekali kete doge. Titiang, titiang mawasta mula, pemengkane titiang ada dini. Titiang kombang ameng panangin gedé ngelingus ring dija badan tiang sampun tamu niki tiang kanuning. Mangkin Gusti Patih saking titiang panubara napi niki kasujatian. Patut Gusti, duaning titiang ritatkala titiang maboro sareng nyaman titiang I Madé. Nyaman titiang dija kaden mangkin. Dong ada pinajak ci maine. Wénten Gusti. Sesanan ci dadi juru boros. Nggih. Tanpa samandana ada angin nglinus. Ten keni. Lo, ampokang cai makrana ada dini. Menuju nyaman ci dini. Tapi nika ane madan angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Kena oli-oli tu topuan. Ada angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Ini mandi. Niki ada niki. Ini sama. Lek wibawa mati. Dek, sedang belaho jani, Dek. Ada nak tepuk takonin. Oh, biasa ini, ini yang mati. Jani mati, Paman, masuk takon. Apa, apa? Jeroning puniki, pinaka Nggih. Mamadé bena kapining Madé. Sawiréh suka nyaman Madéné matur kapining bena. Pang Madé tatas nawang nyén ada bena buka jani. Sing jadelen tuah pangapih linggih Ida Anaké Agung murdaning jagat Winupura. Patih Anom apa nengge. Bener. Sing sandang Madé bakal besanget ngasorang padéwékan tamu. Titiang sing lagi. Lah, ayo masuk dulu. Di tambongan buka jani mawetu rasa kaprayangan peminat. Di supané nepukin cai kita masih Madé. Ajak tetelu rasa kalaku-laku dini di pesisiring jagat Widupura. Rasa ada paminah bapa buka jani. Yén mirib bakal duduk cai ajak telu agon bapa pianak kénkén mirib. Nyak mirib cai apa tusing. Palungguh Gusti duduk titiang anggén pianak. Saja. Titiang sios mangkin adan titiang. Menyén adan. Gusti Kulit Asmara Diputra kepada Gusti. Kan dados Gusti titiang. Sing gitu. Anggén pianak kita baos Gusti. Agon bapa pianak nah itu umpama. Oh, umpama. Umpama. Wit dasar paminah bapa saja. Tresnané kapining cai ajak telu. Nyén amah. Lakar aturang bapa ring inggih Ida Anaké Agung. Ledang Ida Anaké Agung, Ida Agung Lingsir pang prasida. Ngicén pamargi, ngicén tegak. Yén dadi pangayah, yén kénkén apa pidabdab pikayun Ida sing. Mangda polih titiang ngayah ring puri itu sapunika. Yén sampun polih ngayah, janten polih lungsuran. Polih maksud titiang lungsuran. Kéwala dan ngiring. Dan lungsuranné malu alih. Agon dasar jani bena sawiréh. Apa adané jani pangumbangan. Pang lah dané madan mergia sesana, kénkén sesanané dadi parekan, belu bakal melajah. Oh, aja lah, da mawak mamunyi. Da baca jauh. Titiang nak sampun bisa, titiang basa halus nika. Oh, nawang. Nawang niki kan polih. Oh, kénkén to. Ida nak lingsir ngendur ring pondok titiang. Pun kénten ida nak lingsir mataken. Oyan, polih. Adi galak kéto kuluk wayané ya, kénten baos ida nak. Itu pemanikan ida nak lingsir. Tahu titiang. Cai lantas matur kénkén. Ledangang Ratu, asun titiang kantun madué oko. Kan sampun halus. Pas liwat kalau dia nak. Sing dadi kéto, yén kéto sing ngenén sesana, pang nyak sesanané manut linggih, linggih manut sesana, nah, kemudian tulantangan. Anjani gabdagan putus jalan. Bibi, ayu Bibi. Dadi misi nyén buka atur Bibi marep kapining ragan Bibi. Malah saja gelah bakal mawiras nglawanin ragan Bibi. Sakéwala, nang ngiring gelah malu Bibi. Jalan. Bibi, ayo Bibi. Né sareng bakal raosang gelah lengan buka jani sing jaga lén. Indik napi punika, Ratu Kakang Istri? Apa men lénan Bibi? Kapining pariundukan gelah nyeneng dini di jagat Winupur. Gelah ngiring Ida Anaké Lingsir aji kalih Ida Anaké Lingsir idun gelah. Yén diamun kéné kadi rasa, pasuécan Idané kapining ragan gelah. Kadi rasa baat pesan nyén gelah nampa nyuwun pasuécan Ida aji. Sahananing tunas gelah setata kadagingin. Kéto masih Bibi. Parindikan jagat gelah dini di Winupur. Ipanyak makejang subakti ring linggih Ida Anaké Lingsir di Winupur. Sing ada bani ring linggih Ida aji. Apan Ida Anaké Lingsir aji nglarang ané madan darma dini di jagaté. Setata Ida mikayunin ipanyak. ané kabiamparan ibi. Todé mawinan, i panjak makejang suak, linggih bujang. Kéto masih bibi. Pangunekan pangubaktin bibi, kéto masih gawinan. Gelah inget. Uling gelah nuanin kayang luur kupejang. Setata bibiné ngiring ragan gelah. Yén amun kada rasa pangubaktin bibiné kapin ragan gelah, apa men bakal anggon gelah ngwalesan bibi? Ratu Déwa Istri. Kéngkén. Yén ingetang punika kayunin Cokor I Déwa tan sandang. Yén uningayang titiang ring sayang Ida Anaké Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa, punika gumanti patut pisan. Indayang kayunin. Sira wénten malih. Tan wantah Palungguh Cokor I Déwa, pinaka putri sinunggil wéntené ring puri, wantah patut Ida Anaké Lingsir sayang ring Palungguh Cokor I Déwa. Tapi malih raris ring pangubaktin titiang. Tan sandang Cokor I Déwa banget mikayunin. Punika tan sangkaning Cokor I Déwa. Ida Anaké Lingsir ledang ring titiang, nanging titiang panyuwah, saking cenik titiang mamekul iriki, yén lamun diantuk titiang matur, Ratu Istri. Mangda kayang kapadem, mangda polih titiang ngaturang pangubakti ring Palungguh Cokor I Déwa. Bibi, ayo titiang. Yén amun kadi rasa atur bibi, rasa bangga pesan gelah miraji bibi. Dumadak dumadik prasida kayang tuwekang bibi setata ngiring gelah. Dumadak arep dulu. Tapi dados mesiosan. Rasa mara gelah inget. Semengané jani gelah kapanikayang tampil ring Ida Anaké Lingsir. Apan Ida Aji kalih ibun gelah bakal ngwéntenang paseban ditu di puri. Pang sida gelah koné prasida tangkil ditu bibi. Apa yang mirip badung di sawan paus Ida kapining gelah. Mangda tan kasih raris Palungguh Cokor I Déwa. Mangda tan dados sué Ida Anaké Lingsir nyantos. Ngiring-ngiring kula. Yén kéto jalan ngiring gelah bibi. Jalan bibi. Dadi kali berhasil. Jijak, jijak, makan saine. Apa mau kuat? Elah, elah, apa dia ngebuang urusan dengan begitu kalah. Nyén sing nawang ya Allah. Nyén. Nggih. Yan suba yang lebak. Lincah, lincah dini di pecingan. Daya penak jana, imusuh, kada rasa. Jin sétan gampang beduit donya. Rek tirek teka dukul lawan Surya Dewa. Tuh. Pinaka cihna buat kawibawan Ida Hyang Dewa. Dadi Lik Tanem pamekas dadi pepatih, maka patih agung dini di jagat Windu Pura. Yén raosang buat kakertan jagat, sing ada samén. Ulian nyén. Suba pasti agung. Agung di Windu Pura ada makada rekti jagat Windu. Yan cara maka kula né. Perdenin malu ling jerit siapé? Bang amah ané luung. Jeg tanang ya balon né. Bocék menang ya pipis ban. Tuh gula daya wewekan ya yang buang. Ada pernikahan Ida Sang Murdaning Jagat di Windu Pura. Bakal ngadepang peparuman agung. Apa inget tekening swadarmaning Maha Patih? Patih ngaran patuh, patuh ring pitah-pitah. Sang Murda. Yén apa-apa kadén kala rasa itu. Paling wah, jani mula bakal tangkil ring ajeng Ida. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Angob sayuwakti titiang antenang tata danang kaluhur. Tan wina sakadi surya lan candra. Durus mapanjar kaluhur. Paman Agung. Rasa ayu bagi anak. Buat sapanangkilan paman. Itu masih bau dadu-dadu. Banyak-banyak belah di muka. Subuh ngantos. Sayuwakti patut pisan. Nunas inggih matur sisip titiang Ratu Déwa. Lugrayang titiang mapangwantu ring linggih punika. Nguningayang sadaging manah titiang. Salawas titiang ngiringang pamantang dening Cakrawarti ring puri. Angob titiang. Duaning panjak makasami bakti ring linggih beli. Duaning beli suéca ring ipun panjak. Punika té mawinan. Kasumbung ka jana loka gumanti beli ngamong panegara. Wikan, widagda pradnyan beli ngamong ring puri Windu Pura, ya. Sayuwakti pisan, Ratu Agung, sakadi atur. Wénten subakti panjak ngriki ring Windu Pura. Ngénten ya dodok, watak ledangan pelungguh. Sakémaon. Dados madiosan, tatawedanan pelungguh. Napi sané banget makayunan, napi wénten susuk ring sajeroning kayun, durus-durus mawon. Anak Nang tegalan aku gumanti. Dadi sungsut. Maragan. Tegalan matur maragan. Pinih ajeng ring linggih dini biang. Ritatkala wénten peparuman kadi mangkin. Éling titiang ring paupedan. Kedambetan titiang. Kebelogan titiang pinaka Ardha Nariswari ngiringang pamargan dini ring titiang. Menawi beli kantun énten. Ketiga kan beli lanang-lanang. Mas saking garban titiang beli. Wantun kaon pisan. Maka ketiga kan beli lanang-lanang séda. Nénten panjang yusa. Nénten prasida ngiringang pamargan beli ring puri biang. Mirib sing mapinayah. Dija ya anake buka beli menange. Ritatkala sing ada penanti. Mula setata anake buka. Yen pada wilang-wilange mati semputet. Ring tengahing garba. Suba Mas. Mangkin-mangkin guru Ratu Déwata. Sampunang sané sampun lintang nika wahang ring sajeroning kayun. Sané mangkin wénten putran Palungguh Cokor Déwa minakadi Déwata. Nika patut makayunin yén punapi nika margi ngadili kita ring puri puniki. Nika sané Yén pada wilang-wilangan urusan anake muka. Mémé langsung mlaku, Pak. Nyén gumanti bakal untos. Banyak kerti angawuran. Dini, dini. Doa gumanti papi kayu. Sakadi atur pangabih linggih pisan wau. Suéca nalar Ida Sang Hyang Brahma kami ring padéwékan titiang. Mawastu wénten gumanti okan dini kantun nyarengin beli nyarengin titiang. Ipun Ida Ning Ayu Diah Ambarawati. Nika manten kayun mangkin. Nunas duka matur sisip titiang kakung ajeng. Kalih raki muang. Sadéréngé titiang pacang matur-atur ragané. Mangdané nénten titiang keni cakra wibawanan kalih. Durus aksirin sembah pangubakti titiang aji kalih. Ni, Diah Ambarawati Déwa. Petani Déwa. Sembah bakti Déwa sampun mangkin. I Déwa bungan kayun ibuné. Sekar jagat Windu Purané Déwa. Suksma pisan titiang. Nunas nugra matur sisip titiang aji. Sapunika nalar ibu. Nggih, masih kamu. Pamekas Ratu Aji Agung. Duaning sakadi ngadak sara yukti aji. Mangdané titiang prasida pedem tangkil iriki ring ajeng. Ritatkala aji kalih ibu wénten paséban iriki. Sing nyuwun leh. Mula sangkaning déwa tulen. Gumanti ané bakal ngamel jagat. Mula kuat. Matur I Déwa ring Aji I Déwa niki. Doning sarat kayun I Déwa niki. Titiang pacang matur sembah. Nunas lugra matur sisip titiang Aji. Risampune titiang miragi sapunapi paucapan Aji ring sikian titiang. Mawetu dados Puniki teh titiang madéwék istri. Mangdané prasida ngentosin linggih Aji pinaka nata iriki ring jagat Winupura sapunika Aji. Aji ampurayang pisan titiang. Duaning titiang puniki madéwék istri. Samaliha tamet titiangé kalangkung. Rasa nénten nangkes titiang pacang ngentosin linggih Aji. Napi malih titiang pacang ngamel jagat. Kadi rasa ngamong padéwékan titiang déwék, kadi rasa durung kemarang antuk titiang. Ampurayang pisan titiang Ibu, titiang nénten ngiring. Titiang. Durung kéto Déwa matur ring linggih Aji Déwané. Yadiastu té Déwa maraga istri. Doning Déwa putri sinunggal dini di Puri Indopura. Sapatutnyané mula Déwa ngamel jagat lan panegaran. Yéning Déwa ngraosang parindikan Déwa belog, nambet Déwa, ada ajin Déwané. Ada pangabih linggih Déwané. Ada panyeroan Déwané lakar nyarengin ragan Déwané. Patut, patut pisan Ratu Agung sampun ajerih, yén sampun manut titah Déwa. Yéning kemanah titiang, wantah patut ring sapunapi takun Ida Hyang. Patut, inggih. Napi malih kadi Ida Hyang maraga istri. Yéning angawaran patut kadampingin antuk nak lanang. Yén nak istri kadampingin antuk nak lanang. Yéning nak lanang kadampingin antuk nak istri. Sakadi pangejuh panyeroan. Patut pisan. Tatkalané Ida Déwa Agung Istri jaga nyemak agung mriki ring Indopura, patut kasanding antuk agung. Sampunang lali Palungguh Cokor Déwa. Duk asasih sané sampun nitah wénten pasemetonan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Prabu Kembar, mata séwala patra, madaging lamaran. Niki sampun panuaya becik pisan ya. Oh, ya. Lipio anak. Titiang sakadi wecanan Ajin Déwané. Ada gumanti séwala patra panglamar, tedung mai ka Puri Indopura. Putran Prabu Rangdu Kembar mula ngarsang ragan Déwané. Men kénkén Déwa. Oh, oh, oh. Nah, kénkén Déwa. Nih, nih. Mangkin titiang nunas kamarana sinatya ati pamedika drué, atas ampun antuk titiang nunas, mangda prasida titiang ampun ring panjekan Déwa mawéntenan kapareman. Kémaon kadi mangkin kasét titiang tangkil, titiang nunas kamarana sinatya ring para déwa, Ratu Agung. Oh, ini titiang. Iya, namun tadi sumeken. Anaké bapa gelah. Dina jani sing wadon lén mula waktu paman. Dong tekaning teka. Anu. Pamané ngajak. Karang. Tunas suba titiang ring Kordewa. Wénten nyilih tita kadi mangkin titiang kasép mangkin ring ajeng. Mawiwit sangkaning titiang taler mamargiang sesandan titiang dados pangabih ring Kordewa. Paripanjakan titiang maseselah nyelehin wewidangan jagat Dwirika ring palekisiring asapunika. Samalika raris pangutang titiang puniki. Wénten jadma sedekipun kalaran-laran kakandan antuk sangsara, mawedu raris manah titiangé. Kapariangan nuduk kawéntenanipun kadi mangkin, ayah aturang titiang ring Kordewa, sareledang anggénipun karekan kadi sapunika. Loh! Liu cai nak tua. Mesak cai kéngkén titah Ida Dané Agung. Suba bulan, kala ada palungan agung. Dong, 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 dong. Kéné nitah sekali. Aluh. Nugra Ratu Déwagung titiang kasih. Dong tekaning teka, teka saduri cai tangkil ngajak gelema kan lu. Ulian marasa gelema kalara-lara, duduk cai ajak ka puri. Oh, mirip bebek. Ulun cai ispas, liu mirip déwa sidon cai deh. Karena wajib. Mau cai nawang. Yang nyebak aukut pijak pada dalam pajak tangan itu. Witing apa? Witing subati dua kali tujuh kali itu. Dong tekaning teka kéné. Lah, ben tadi. Jelas. Apa kerja dai? Yang ada, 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 begini aja duduk dah. Dia duduk ada nggak boleh, dia aja. Olasin sakadi setaman titiang. Napi malih raris? Ritatkala pamangguh kadiaparan, pangkang bocor titiang nunas paica niki, mangda dados pamenang nang kedé. Bocor titiang aturan aturan. Kéngkén cara saos leresan. Dianom pelih jempet pradé ngaturang jadma panjak sengsara. Mantuk ring linggih Ida Anaké Agung Désa. Nang tiang matakon kéné. Sesanan Ida Sang Nata Ratu ngertiang jagat kawengku kawéntenané panjak, yén pet prada ada panjak sengsara, sareledang Ida pacang ngicénin pangayuh, ngicénin pica, mangda trepti, rahayu, kerta, Diajeng linggih Ida Beli. Diajeng paseban. Kéné pelaksanaan pangarep. Laksaman maka dados ledang linggih Ida Beli Agung minangka tedung jagat. Sugra, sugra, Ratu, boya wénten manah titiang nyemerang adi linggih para déwa. Napi malih adi mangkin wénten iriki ring pasamuan agung. Gumanti mawit sangkaning manah titiang. Bakti ring linggih para déwa rauh taler bakti titiang ring jagaté asapunika. Ratu Déwa. Doning beli gumanti tedung jagat iriki. Sepatutnyané beliné mangkin lepasang bicara di puniki, Beli. Oh, itu masih. Gelah andang karagunan. Kudang banyak suku ané katrima nak. Dewa-dewa sejati. Gelah kali. Pengadung resipun anu di taman kabuka. Ya, nu kéné. Agung itu masih anom. Pamisu yen anom gelah kéngkén parisolah. Mangdané nénten weruh ring rupa, tan weruh ring aran. Takéné gumanti riin, sapasira gumanti panjak sané tatag ring ipun pangabih linggih linggih mangkin. Apa jalan mati? Pacang nugra matur sisip titiang Ratu. Sisip. Dini ajak, sedurung titiang pacang matur sembah pawakil titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang, mlebat kawibawan Palungguh Cokor Déwa, kurmaning mangakang ucap kula sekaligus. Sembah pawakil titiang. Déwa, yukti titiang puniki wantah kawula, parekan Palungguh Cokor Déwa, mawit saking puniki sini, wénten titiang kelaku-laku, ring sedek titiang pacang mabaos ring Keleng Wana, tanpa samandana, angin ngelinus, tur mani ngampehang padéwékan titiang, mas wénten ring Keleng Jagat duéné, raris wénten pangabih duéné, nutug sikian titiang, tur mani ngaturang sikian titiang, mangda prasida nunas jati pamarekan niki. Sumati puniki. Ini sané. Doning sakadi runtuh utama Ida I Beli Agung pinaka tedung jagat ini. Ida gumanti suéca kapining panjak. Dini Madé di puri ngaturang ayah. Mareresik di karang kaputrén, adéna. Dados Palungguh Cokor Déwa sampun mapajar ring ipun sira Umbara. Jaga berpayang mareresik ring kaputrén sapunika. Indayang kayun-kayun ipun. Ipun jak manyar. Ngangkat saking puniki silih. Dados sampun Palungguh Cokor Déwa. Mitaran mangda ngayah mareresik ring kaputrén. Yan sakadi titiang. Pinaka bapa patih ring Indopura, cutet titiang nénten setuju. Nénten setuju. Beli sing setuju yén Pradé Madé Umbara ngayah mareresik ditu di taman. Sing setuju. Yén beli sing setuju, ngiring beli nyak lakar mareresik ditu di taman. Beli ngiring lakar ngresikin tetamanané, kéto nyak. Lah, jeg cai kok aja. Ya. Suba agung pinaka pangandalan Bali. Yang lomas pangandalan Bali. Mugiang jejeh anak kedua. Itu masuk. Selek. Yén kadi asapunika rupa pawecanan Cokor Déwa, sotangi titiang dados pangabih linggih, sayaga titiang jagi ngicén ipun pineket-pineket, mangda prasida ngayah mareresik diri ring tetamanan. Padahal jani, orang mani nunas baik saur, pang sing sedok. Inggih, déning kadi asapunika, durus Cokor Déwa majantos ring puri. Yéning asapunika ngiring majantos ring puri. Durus nggih. Ayo, kenyang, Nyai. Aja. Kénkén cara sapuan pisan. Rasa yén di tambongan muka jani. Rasa pepelek mirip paminah belié. Apan ada I Madé Umbara ulian tiang ngaturang linggih Ida Anaké Agung kéto. Mirip beli sing cumpu, mirip beli mula sing demen. Kéwala kéné. Yén tingkah dadi pangabih, tingkah dadi patih, kénkén tingkah Ida Anaké Agung, to kanggoang tunas, pisang ibu yén dadi pangabih, nah, da ibu nyapa kadi aku. Siap! Suba katletah di Winupura, yano pinaka lontar majalan, kéwala nyén malu lah. Cai pang nawang kok. Yan cara matajén, cara makocék adi. Da ja kadi waké kalah, sapih waké sida nawang. Nawang! Cara satuan beli pisan. Yan nom kelokah cara lontar majalan di marga. Wit sedemen I Anom melajah, mula ané saja pelajahin I Anom. Cara satuan beli jani melahang pesan, mirib beli suba liu ngelah wadah, isinin pesan wadah beliné aji pemenangné. Yadiastun ké beli sing jumpu, onyang pemenangé alih di kalaning suba malu siapé ping pidan. Luwung saja cai. Kéwala né buin besik pesan waké. Yan cara cai, karma pala. Kéwala yan waké, pala karma jalanan karma. Ané madan karma pala, magaé cai malu, malu kahasil. Yan diaku lé. Hasil itu lé malu, baru magaé. Kéngkén, oi. Beli mapineh bakal ngalih dané madan pala karma. Ngalih dané madan hasil, ngalih dané madan buah. Mara beli malaksana kéwala gelah ida rasa pepineh. Tunasan dini di gumi, dija ada perah, perah cara dija apa beli. Ulian sing taén mula, ulian sing taén anem, bakal ngalih buah.